Tira! Tira! Capitano! Dai, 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 dai. Vai, vai, vai. Forza, coraggio, dai, Porto! Bravo, ragazzi! Grazie, Maria! Prega per noi! Dai! Cattivo! Bene così, bene così, dai! Dai! Tiralo dentro! Tira, Carbonara! Tira, tira! Tira dentro! Arbitro, ti prego, eh! Demonissi no, che manda fora chi, varda! Occhio, bravo, portiere! Dai, capitano!